Absat ket makipaset tayo ti kanta panglukat. May sa tayo nga ini nakaryan nga ini na kung sagararan nga ini papadi may sa tayo nga ini na aryan nga ini na kung sagararan nga ini papadi ibunan nagtay nga ro tinaganda ider itay nga ruti gloriana ibutak-tak tay nga rut kinaimbag na wenintay amin ikanta agbyag ka o Kristo nga arit ikapya agbyag tiyapo nga arit langit kendaga ti nga lubong nga numay agurok nuy kenagdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka agbyag ka o Kristo nga arit ikapya agbyag tiyapo nga arit langit kendaga ti nga lubong nga numay agurok nuy kenagdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka may sa tayo nga ili na aryan nga ili na kung sagararan nga ini papadi ibunan nagtay nga utinagan na iniritay nga ruti gloria ibutak-tak tay nga rut kinaimbag na wenintay amin ikanta agbyag ka o Kristo nga arit ikapya agbyag tiyapo nga arit langit kendaga ti nga lubong nga numay agurok nuy kenagdayaw ken ka tarumpeng laeng nga itanok daka. Rugyan tayo dahi ti panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat iraman tayo pay ti karkararag tayo ti pagyaman da Benita ken ni Jade da Mr. and Mrs. Jonathan ken Florencia Gabayne ken ti pamilyada kastamot ni Ronnie ken Pinky Biag pagyaman met ti Dino ken ni Winnie kastamot pa ni karkararag ti kararuan ni Guillermo ken Rinaldo tatta nga Domingo rambakan tayo ti Indigenous People Sunday datayo nga katutubo ado dagiti napintas nga galad ramon ti pamati ramon ti biag nga iaywanan tayo salwadan tayo ipatawid tayo ibiyag tayo dagitoy nga ramramen ikararagan tayo dagiti maririribok akakabsat tayo dagiti maupupay dagiti maababak
Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbabaan kuna tayo, Agkonfesarak, iti Diyos sa manakabalin amin, ken kada kayong met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, isungag pakpakasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayong met kakabsat, tay kakaasid akuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Ako mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. When ako mangasika, Gloria iti Dios, iti kangatwan, ket ito'y dagakapya, kadagiti tatawan na imbag, ibanagnak na kemdan, ibunan nagdaka, ibanog nakapagrupan daka daydaya, wedaka, agyaman kam kenta, gapo iti naindaklan, nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, Apo Diyos na ilagitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin namin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugtong nganak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatwan.
Kamang ikaw, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Si kamang ikaw, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kaday ko'y araraw mi. Si tutugaw, iti makanawang ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, yan ta'y siksikaw Amo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi tasaganaen, tarabayen, ken kuykuyogan nakamlat tatagrasyam, tapnukan kanayon anapasnek, ken narigta kami nga agaramid iti naimbag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Dahito'y maibasa na daw ti libro ti kinasirib. Gaputa na bigbig ko ang may saaklae nga tao. Nagkararagak ket naikanak iti panakaawat. Imay kanyak ti espiritu ti kinasirib. Imbilang ko ang napatpateg ng ti trono wenno korona. Awan sirserbi ti kinabaknang numayasping kenkwana. Saan ang papatasan dagiti agkakangina nga alahas, no gatad na ti pagsasaritaan. No idilig ti kinasirib, mayarig ti sangapirit adarat, ti amin abalitog ti lubong, kitpitak laeng ti pirak. Impangpangrunak ngem ti salunat, ken kinataer, wenno kinapintas. Pulos asaan ako modrep tiranyag na. Kahit kinay kayat ko ti kinasirib, ngam tiraduma asilaw. Idi imay ti kinasirib, kadwana asimangpet dagiti agkakaimbag abanag. Saan amarimbawan ti kinabaknang, nga ented na kanyak. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat. Pininnik na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, Apo, tapno makapagkanta kin naragsak kami. Penneken na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Isurom kada kami ti kinaababa ti panagbiag mi, tapno sumirib kami. Nabayag pa'y aya, o Apo, ti panangtalyaw mo kada kami, dagiti adipin mo, kaasyam kadi. Penneken na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Binigat kadi penneken na kami iti dagbalbaliw nga ayat mo, tapno makapagkanta ken naragsak kami, ti unos ti panagbiag mi.
paadwemet ita tiragsak mi, akas ti panang paladingit mo kada kami, bayat ti tawen apan nakariribok mi. Peneken na kami iti diag balbaliw ngayat mo, uwapo tapno makapagkanta kenaragsak kami. Ipakita mo kadi kada kami nga adipen mo, dagiti nakastas daaw nga aramid mo. Ipakita mo't kadagiti kapututan mi, tinadayag abileg mo. Bendisyonan na kami kadi, o apo a Diyos mi, pagbalegyan na kami iti amin nga aramid mi. Peneken na kami iti diag balbaliw ngayat mo, uwapo tapno makapagkanta kenaragsak kami. Daytoy maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Si bibiyag kinasamay ti sao ti Diyos. Natadtadem ngem ti uray anya akampilan, nga agsumbangir iti tadem na. Ket salputen na agingga iti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu. Ti pagtugmukan, ti nagsusuupan ti tulang ken pata. Ket ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Awan ti napalswa a mailinged iti Dios. Si papanayag amin iti imatang na. Ket isu ti pangidatagan tayo iti biag tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti may pay ken ka, uwapo. Agrobrobwat ni Jesus sa pumanaw, idi nagtaray ti may sa atao anapan kenkwana. Nagparintumeng iti sangwanan na ket nagsaludsod. Naimbag a maestro, anya ti aramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Apay nga awagan nak iti naimbag kinuna ni Jesus. Awan ti naimbag no dilaeng ti Diyos. Ammom dagiti bilbilin. Di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti nagannakken ka. Maestro insong bat ti tao manipod kinaubing ko, tinungtong palko amin dagitoy abilbilin. Minatmatan ni Jesus as iaayat ket kinunana kenkwana, adda maysa a pagkurangam. In kailako ti amin asanikwam, samo ited kadagiti napanglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na umay ka sumurot kanyak. Idi na isao ni Jesus daytoy nagladingit ti tao, ket sililiday a pimmanaw agsipod tanabaknang unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na sana kinuna kadagiti adalan na, nagrigat ket din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian ti Dios. Nasdaaw dagiti adalan gapo kadagitoy asauna. Ngem intuloy ni Jesus tinagkuna, anak ko, nagrigatin asumrek iti pagarian ti Dios.
Nagrigaten ti sumrek iti pagarian ti Diyos. Nalaklaka ti ilulusot ti kamilyo ti abot ti dagom, ngem ti isiserrek ti baknang iti pagarian ti Diyos. Ad-addamanen ti siddaaw dagiti adalan, ket nagsisin na ludsod da. Si asino nga ruden ti maisalakan. Minatmatan ni Jesus ida sana kinuna, saan ang maaramid ti tao daytoy, ngem kabailan ti Diyos, takabailan nga aramiden ti Diyos, dagiti amin abambanag. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken kao Kristo. Good morning. Bagayo man ta kaabayo, good morning. Good morning. Maysa kadagiti karigatan nga ipatpatrabaho kanyak daydi inang ko, apong ko. Ta kumapsot mo ti panagkita dan idiubing kami. No apay mga siyak ti paborito data upat kam nga nagsasaruno nga agkakabsat. Haam mga nimanang ko, haam mga dagayadwa nga ading ko ti pagtrabahon da itoy. Siyak ti kanayon da nga pangibagaan da ito nga trabaho. Kanayon nga no, masapol da ito nga trabaho. Siyak lata ti ayabanda. Amo yun na niya da nga trabaho. Di agyobon ti panait ijay dagom. Ay amuyo dagom? Bakahan nyo mga amo, panait. Ti panait ay ti dagom, may idi ka pasaray pa aglatin, batit, dumakdakkel, aging gana nga dahi tayo paragpag ti payong nga daabot na, iso ti pagdadait ni inang ko ti sakaw, amuyot sakaw. Kadaagdait dahi di inang, wano ni apong ko, rupaw, ingagyubon. Punom ta ramparang mo, ti silaw, may, kasi di ma sila mutam di jetap no kwa. Anyon sa mo na anyon sa mawawatan di bagbagak. Sila mutam no nawaralat ta di murdong na tiritira no made ngatam sila naggrigat nga trabaho dat agyubon ti agyubon ti dagom basta no agdait ni inagan ka agyubon ore dete makinana nga dete dipidal tay singer. Di ma adda kuana di jay agga po di panait, iyusok mo dyan ti pagkuhan na, aging gana di nga to, agnato-ngato ka, iyubo, nalaklaka nga yubunan day jay. Ti kuhan na ngam day, ti batit, kababatitan nga dagom, apo. Tauray siya kamok mo't ati agdait, ngam dagi tayo lasar-sarait, nga kumkumporme no, abot aga kayak mo't mapagkepet mo laki, di aki basta agdait. Dagom. Imagine di dagom. Ni maapo Jesus kunanan nalaklaka pa iti ilulusot ti kamilyo di abot ti dagom ngem ti pan nakaisalakan tinaba na nakakita kay ti kamilyon kada kayo nganap na panta Middle East nakakita kay ngatan ngem siyak na buybuyak laeng ti kamel nya kasi ano ilulusot na di abot ti dagom imposible ang talaga ngem di kamilyo nga ibagbagana di dagom nga abot ti dagom kunana in their time, sigon kadagiti expert ti Biblia, idi panawon da po Jesus, ijay Jerusalem, ti alad da, bato. Tapnohan nga agsarik dagiti, basta agsarik dagiti atap nga animal, ti alad da, ti intero nga Jerusalem, bato. Kadi jay ruangan da, eksakto laeng makalsot ti tao, nga ti nagsinan oblong, deja ti awag da deja needle eye, abot ti dagom. Kadija kadakkel na, mabalin mo nga iselsel nga idoron deja kamilyo no ipilit mo. Ngam jiba nang narigat nga makastrekta, adugarod ti gargarit na. Haan nga deja dagom nga, ori ka itudok mo ta dagom ita sa kakamilyo, iriin na aya. Hana nga di mga dagom nga isildak mo ta kamilyo, isinya tartarabitabom mo teng ko nata yun Iso nga di ko nata di ruangan da, gate, needle eye. Sigon ka dagitay eksperto ti Biblia. Anda mo adya mo na abutan, jak pay mo nakapan, hanak mga eksperto ti Biblia nga di mo ti insuro. Da iso ti awag da di needle eye, taublong. Iso nga nalaklaka kano ti isaserek di kamilyo, ijay abot ti dagom kunada needle eye kaysa dayjay banang dayjay ti sitwasyon na tapno maawatan tayo ta talaga nga imposible apay ngamin nga daytoy ti imbaga ni Apo Jesus ken daytoy nabanang
nagtaray kini Apo Jesus, napan. Isuna ti nagsaludsod, haan nga sa bali. Anya ti aramidag tap no magunod ko ti biyag nga agnanayon, isuna, kaya na nga saun, tarigagayan na mo ti kinalintag da ito, nalintag. Inya ti kuna ni Apo Jesus, amom dagiti bilin? Yes. I know the law. Una na mga ta-English mga ta dito, baka taga Salcedo mga. I know the law. Anya ti kuna na, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti naganakking ka. Amom di kuna di maestro, maestro insong bat na, manipod kinaubing ko, tinungtungpal ko, dagitoy abilbilin. Kaya na nga saon, naglintag datoy nga tao. Haan nga nagswit-switik, haan nga nakikamalala, haan nga nagululbod, haan nga nagsaksi ti ulbod, haan nga naparpardaya. Kinita, ang ganyo no, amerisan tayo nga nasayaat, minatmatan ni Apo Jesus si aayat. Wow, ti pa nagkita ni Apo Jesus si aayat, nagsayaatin dito nga tao, at dapay lagayam nalintag nga tao. Sa naimpasaruno ni Apo Jesus, anya ti kunana, at dapay pagkurangam. Anya dayjay Apo, ingka ilako amin asanikwam, ited mo kadagiti na panglaw, sumurot ka kanyak. Naspak ta baga na nawanan. Sinumot ti mayat-mat, lada kay kuma. Karkarigatam mo ti nagabrod, nagadal ka ti uray langa. Nakapundar ka mo basit, ta anak mo at damo ijayan. Nakapundar ka, sa ibaga ni Apo Pade, ingka ilako, ited mo ka dagiti chismosa nga kaarubam, dahi ta naglakwam, saka sumurot ka niya. Sino mayat nga rod? Talaga ang amadi. Pimana, uta sililiday unay. Nda kay kuma, nda kay amin nga may nakimisa, iba tayo dagita luglugan nyo, ta ilako tayo, ta igatang tayo titugaw. Mangitain nyo, kagurad ako. No talaga mula Kristiyano kay ilako tayo aming alugan tayo, tigatang tayo titugaw. Jak to makimismisad to ya. Dakis ha. La. Awan nga talaga mayat. Kung kunaklaan, baka di kayo makimisan Domingon. Kada dito yung sitwasyon na, si Liliday, kaysa imbagan ni Apo Isusan, nagrigat-kat nga dagiti baba nang ko na nagrigat na nga sumurikan ti pagarian ti langit, narigat na nga lumsot. Kano kitaan tayo kakabsat, anya nga minti kayat nga ibaga ni Apo Jesus dati, literal kadimo nga ilako tayo aminan, ipadawat tayon, awang mo pagbiag tayon. Literal ka di nga, ilako yun, sumurot kay aming kanyak, tag-mission tayo. Apo kakakaasi mo, dagiti baryo nga papanan tayo, ano, umay kay amin, intay mang misa, di pa'y kada umay ni Apo Padi, piyasta, adata na nagado kayo. Sa pailat dabalon nyo aming nga supot, ndakas. Kanya ti ibagbaga na ngamin ditoy. Dito yung lalaki na ay ayaw magka ni Apo Isus nga imuna apaya, si mursurot tilintag. Ada kadaanan nga istorya di seminaryo. Doon nga seminarista, di may isa, ada sulsulpeng na nakulit. Agbasketball, makiapa, mawarningan, agbalbaliw ngam nagagat. Ato dagiti kaya na nga trabakuan. Kada kuan ilemang na dagiti gamit di kadwa na, agsangit tumanan, marurod tumanan, mawarningan tuman kini po rektoran, agbalbaliw ngam nagagat. Kada ito mo may isa nga kadwa na, nakasingsing pat hanga makabasag pinggan. Kanayon nga karkararag, haan nga maladladaw, haan nga kumarkarit, nagsingpet. Di end of the year, ngamin, seminaryo katinawon nga, evaluation na. Kanda iti may sa, dati ada sulsulpeng na kanayon nga agbasol, gaputan nagagat, idi ko ang kunada, may rekomenda ka, you are recommended for the next school year. Dati may sa, kunada, ay aguray ka, rumwar ka pa'y. Nagreklamo. Kunana, dahil kadwak ka na yun nga makabasol, na i-rekomenda, siya nga awan ti basol na, hanak, apay nga handang i-rekomenda. Kuna kano dahil padi, awan ti naaramid mo nga madi, haang ka nagar-aramid iti madi dito'y seminaryo, ngam awam mo ti naaramidam anasayaat. Nagbaliw permidayayan niya.
Sabali di agar ay sabali di jay mangtungtong paltilinteg kendi jay agaramid iti nasayaat. Oh. Nalawag. Tada tayo gamin ti gauge tayo tila barometer ti panagbiag tayo ikarkarigatam ti haagtungpal ti linteg haang ka nga makikamkamalala. Tila gol mo ti biag ka haang ka nga agsweet-sweetik. Tila gol mo ti biag ka haang ka mamatpapatay. Tila gol mo ti biag ka haang ka nga agul-ulbod. Umanay ka di ti pan nakaisalakan ko na ni Apo Jesus haan. Ti karo nagamin ka di tayo pa'y matungpal dagi jay lintegan ka sa lugar nga agaramid ka na sayaatan. Tila gol tayo ka hang mangtungpal ay mangtungpal ka dagito nga linteg. Kurang no ti pagsasaritaan ka pan nakaisalakan. Kasano ti panagaramit ti nasayaatan niya dito kuna nagaputan na ba nangen kitaem ti pagsayaatan ni kabsat mo haan laeng nga dayi panagtungpal mo kitaem ti pagsayaatan ni kabsat mo anya ti kuna na ingka ilako ited mo kadagiti na panglaw naglidayen madindi jay nana kasjay matlaeng kanya tayo kunam ko mahanak magswit-sweetik father awam mo't mapaspasaknak nga kaarubak awam mo sa saurek wen nagmayat-mat ngawan sa saurem. Kalumabas ka gaputa pa nagibibilag, hamo mga kurkurangan jay irik jay kaarubam. Ngam nalabsam nga kerkeraidan ti manukan kemawaran, hamo masinagsagin, urek hang ko mga basol, hang ko mga imbaon dagita manok, hamo ko mamaymayat ko mano pinalapal mo han. Pinalsiitam ko masaka di magas ti papaya, ang di at least libre. Iya ko na nakauwan, hanggang aramid ti madi, ngam adda ka di tultulong mo nga nasaya at dayjay ti pagberukan ni Apo Jesusen. Dayjay ti kitkitaan na kanya tayon. Intumot no mapantayo ken kuana ka, timat armas tayo, kunana dayjay opening prayer tayo, Apo tarabayan sa ganaan, pabiligan na kami, tapno adda ti panagaramid mi iti na imbag. Panagaramid tinaimbaghaan nga panagtungpal ti bilin. Kurang day dyan o pan nakaisalakan. Kas pangarikan ko ma, hanak mga agsitswitik, hanak mga justice mo ti biyag ko, hanak mga manglukloko ti padak nga tao. Nga maawan ba araramidam nga nasaya at jibagbagim lat ti serserbiam, hangka mga agbasbasol kadakwada, jibagbagim lat itantanok mo awan. Isugarod di kunada, into no sumaklang tay kini Apo Diyos ka, timog kunana ka, hamag ka nga, kasano ka ado ti kwartam, kasano ka ado ti pundar mo, kasano ka nga to ti adal mo, kasano ka nga to ti position mo. Timot sa ludsuden nanto nga kunada kanya tayo ka, kasano ka anagayat. Diyay ito panagayat tayo, diyay ito tulong tayo kinikabsat tayo, ijay tayo nga marukod ti pan nakaisalakan. Kala da ito nini, kunana ni, minatmatan ni Apo Jesus kunana, saan nga maaramid, sino pa iti maisalakan kung nadagiti adalan, haan nga kabailan ti tao. Ngam mabalin nga aramidon ti Diyos, wan kakabsat ti panagtungpal ti linteg. Mabalin tayo nga agdisiplina nga tao, matungpal tayo deta. Ngam di jay extra nga ayat, nga mangkita ti kasapulan ni kabsat mo, tapno ag-benefit iso na, masapol nga addan na Diyosan dito'y day, tatano awan, kurang. Narigat mo nga ited tabagim, narigat mo nga ited. Anyaman dagiti mabalintay nga ited, sa nikwa, no, naikangkas sa nikwa, well and good. Itulong mo. Naikang ka ti talent, well and good. Iburay mo. Naikang ka ti position, well and good. Haan lang aga po tayo ti obligasyon mo, iserbim nga addaan puso. Tahaan nga amin kung na tayo, tila makatulong ka dagiti baba nang no. Awan ti ba nang nga awan ti kasapulan na, awan mo ti marigrigat nga awan ti maitulong na addalat ta maitulong tayo. Isugard nga na kunana, numapantay to di jay, tinto pagrukudan na, nukas ano tayo nga nagayat. Adda may sa gayem ko, padpadak nga di makkel at irigat, tapada kami mat nga sigun ti exchange ti messages mita follower laeng hanggang pa'y nagkita. Nga mag-share kami, kas lagpadpada tati di makkelan Apo.
One, the same. Di makkel kanumet, nga idi, kaslakan nyami, je kusina mi idi, di sirok ti balay, no kastoy nga aglemlem, kalkalpas ti lemlem, amuyo lemlem. Oh, amuyo lemlem. Ijay mi, enti kusina di sirok me, inikaikan mi laeng iti tapi, amuyo ti tapi. Tepi. Nga isulaang tibadda kam no mapangka di kusina na aginaw ka umalis ka di may sa abato addi jayan gapot agob-obog alinta kolkolay ang kada dapat taki-taki alinta yan di kusina kas di tibalay nga di makalan mi istorya kas di makanya na ketatan napagasatan nagaasawa ti adda mabalin na amoy ti puso na the same anya di puso na kas la philanthropism agberbirok ti mabalin na atulungan. Never nga para di bagina apaya kunana nga rodigi ko na tayo ijay Facebook nga tumulto nagbibigay ka hindi dahil mayroon ka. Nagbibigay ka dahil alam mo ng pakiramdam yung walang-wala. Dahil ti puso na. Iso nga hangko nga tagi ko ang father ko na apaya masapol nga itulong ko apaya amok tiriga na. Ka God bless your heart ko nakmata bendisyonan ko man po Diyos tapusong tahaan nga agbaliw. Kiday jay nasingputan, nalintag biyagnan, ngam ti berberukan na, nukas ano nga agayat ka dagiti dadduma, han na pa iba kayat nga ibaga nagan na no tumulong. Kiday jay ti puso nga kayat ni Apo Isos nga pan nakaisalakan kanya tayo. Ti karo na, wan nalintig tayo, no, jibagbagi tayo ti serserbian tayo, jibagbagi tayo ti para kanya tayo, hanak mga mangsitsiti, kanak mga manglukloko, awam mo't ni mabadbadekak nga kabsat ko, kagbiagak, wan angam no duma para kanya tayo. Ti kaharit na dito, nukas ano ka nga agayat, haan laeng nga panagtungpal itilinteg. Kaulitan tayo kakabsat, kunana ditoy ni Apo Isos no amerisan tay nga nasayaat kunana saan ama aramid ti tao daytoy ngem kabaulan ti Dios amin nga aramiden wen ti laeng makaited ti adda kanyana ti talento na ti laeng kabaulan na ti tumulong ken ni kabsat na nga addaan puso daytay adda ni Apo Dios ken kuana narigat nga aramiden ti tao daytoy no kurang deja ayat ken ni Apo Dios no tila pampanunutem ken nalinteg kamet para kanyak narigat mo nga kitaen di pagimbagan ti sabali no awan ni Apo Dios ditoy isu nga kuna na imposible iti tao ngem posible ken ni Apo Dios mabalin mo nga agbalin a posible kanya tayo baka pagibasaran rumwar kay ije balayo adda dagiti tattao ken amok nga narumwarda no mabalbalin haanda nga pay agitugot ti kwartada apaya sayang baka adda paggastuan bay am ta isuna ti agilibre dagitay imot adda kasi nga tao handa nga agwalwalit handa nga agtugtugot apaya amo maayon da grupo yo barkada yo ke gumatang kayo ay awan na itugot ko kanayong kay nga rumor ka awan na itugot ko. Kanayong kay nga rumor ka awan na itugot ko. Handa kan itugtugot. Kas ano nga rumor ka di balayo? Nga kunam ijibagim ka amahang ka mo maawanan kinagpaiso na kunam ijibagim ka mangitugot ak apaya baka adda matulungak di tarwar. Narigat? May Ilocano tayo nga talaga. Narigat da jay. Dati rumwar ka mas lamang itugot ka nga at baka adda matulungak. Sino nga tati umuna ang matulungak? Dayayan laktawon tayo di pa nagtungpal iti linteg. Tano ti pampanunutan tayo nga kina Kristiyano tayo kas ano nga agtungpal ti linteg nakabaybayagan wan agbasbasol tayo amin. Layawon tayo kas ano tayo nga agayat kalpasan nga natungpal tayo dagito alinteg. Daya mo tikarit na kanya tayo. Tada serbeje kina Kristiyano tayo. Ulitin tayo. Narigat tayo nga aramidan. Samula maaramid da ito'y no adpudpud no nga adda ni Apo Diyos king ka. Sa balimot aday tay mangmangted gapulang tadda kayat na something in return ay kumadi aday jay. Agmulmula day jay investment day jay.
patubo di jay. Kasla kalagban-ban niit di jay nga liw-liw-liwan na ka. Ngam na tayo di pusom ka natural nga, anya ti mabaling ko nga itulong nga, urehan da daw dawaten. Nga pa ay ayatem nga rod idan. Iso nga rod ti kunana, imposible ti tao, ngam posible kini Apo Diyos. Ulitin tayo, inton agkamang tayo kinkwana, sa ludsuden nanto, rufo kas ano kaado ti ayat mo. Kasano kadakkel ti inyayat mo kadagiti tattao. Hanlaga po ata nagpadi ka, basic data. Ore ka padi ka mat. No? Awang pa'y mayat nga makimisa, king katapaya. Wah! Ore ka padi ka, haan? Oh. Kali makanyayo ore ka nakaukor ka ti apostolada ka dalikliktor ka dakwat na awang pa'y mamatiking ka. Iso mula iso Ala nga padi, tay amin Iso ti kunana sa lutsudan na to, kasano magkadakkel di ayat mo. Kasano kadakkel ti imbuhos mo kayat isunto ti armas tayo. Ulitin tayo, no agsubli tayo, no kutkutan tayo ti amin na sa mula maaramid dayta, no adda ni Apo Diyos iti biyag mo. Sa mula maaramid dayta, no sulid. Diyay pamati kini Apo Diyos dito ayan ay puso ti biyag mo. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken ti maymay sa nga Apo ani Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos na nagtao di ti Diyos, silaw na nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos na nagtao di tinapaypay so a Diyos, nayanak sa na naparswa, Diyos sa kasmetla iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo, imulog nga nagaput sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Virgen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anaylan sa iti krus, gapu kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti ama, umay tumanen a si dadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto patingga. Mamatiak met iti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaw iti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met iti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyakyak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong nga masakbayan. Amen. Ammo ti Apo anarigat, ti mangsurot, ken mangaramid kadagiti bilbilin na isot gapo na anarigat met, ti manglakam ti biag nga agnanayon, no pay kasta, babaen ti grasya, ken panulong na, no agkamang tay ken kuana, magunod tayo dayta nga biag, kas mayan nurot iti pagayatan na, umararaw tayo nga rod ket kuna tayo, Apo pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, ikam iti pigsa, sakripisyo ken ayat, dagiti amin na mangisaknap iti naimbag adamag, iti pagarian tapno babaen ti sao ken aramid, masungbatan ken maiturong da amin dagiti tattao, amang tuntun ti dalan nga agturong iti agnanayon a biag, dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, masursuro ken maamiris kuma dagiti may turturong ti pagilyan mi, iti pudno akay papanan ti panagservi, ken silulukat ti puso da, amang itrabaho kadagiti namnamain da,
apagimbagan iti kaadwan. Dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranudan na kami iti biyag ngagnanayon. Apo, ited mo kad takaasim, kintulong mo kadagiti amin agbabyag, babaen ti bunga ti daga. Danom ken dumapay akita pagtrabahuan, tapno babaen dagiti lingit, ken sakripisyo da, saan mo kadi nga awanen akakaisuna, anabatbati pagbibiyaganda, dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranudan na kami iti biyag ngagnanayon. Apo, silawam dagiti panpanunot mi, tapno kanayon mi a panunuten ken aramiden dagiti makaparagsak, ken makatulong iti padami a tao, akastamet ti bukod mi abagi, dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranudan na kami iti biyag ngagnanayon. Apo, pariknam ti asi ken ayat mo kadagiti nakakaasi nga anak mo, dagiti masakit, nadidigra gaputi gubat, layos wenno bagyo, tapno adulat ta dagiti tattao, amang ted iti tulong kadakwada. Dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranudan na kami iti biyag ngagnanayon. Apo, ipaay mo kadmet alak aminen dagiti amin na pimusayen akakabsat mi. Ti agnanayon na biyag nga enkari ni Apo Jesus kadakwada. Dawaten mi Apo. Apo, pakiranudan na kami iti biyag ngagnanayon. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Dawaten tayo iti Apo. Apo, pakiranudan na kami iti biyag ngagnanayon. Apo, adtoy dagiti karkararag mi, adupay dagiti saan mi, anaiyabkas ken ka, ngem ammo mi, nga ammom dagiti akasapulan mi, ket dawaten mi amin ida itinagan ni Jesus nga Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Kakabsat, at datayon ti may kadwa paset, tinasantuan na misa, iso ti liturgia, tinasantuan na Eucharistia. Maawis tayo nga gisagana ti sagot ayat tayo, kadagiti ado bendisyon ni impapay ni Apo Diyos kada tayo. Ti Diyos sa buhay tuy datun mi ketawate mida sapay kumatamay kari amay datun tirabaw ti altar na daytoy atin hapay nga isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan ti limnos na di amay kari amay datong ti padaya apag daydayaw ni ken ka ti Diyos sa pumay tuy datun mi ketawate mina sapay kumatamay kari amay datun tirabaw ti altar na daytoy nga arak ket agbalina
kam tumawa ken mabisit ito'y daga no agdalek kam tuken ka. Di Diyos sa pumay kuma tu'y daton mi ketawate mida sabay kumagamay kari amay daton tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kumaday to daton kadagita imam, ket may paay pakaydayawan, ken pakaygloriaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagiti karkararag mi ket nang runa unay dagitoy daton mi tapno daytoy santa ami sa arambakan mi asipapasnek ipan na kami iti gloria ti langit gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itagayo dagita puspusoyo. Adada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan. Babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin naparswa. Ti langit ken dagan, haknuday ti pakaydayawan. Sana ti kangatuan alay dayaw ti umay tinagam ti Apo o sana ti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao
tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kening ka panagungar, inakamin salakan, sika tinanubot, ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi, apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto, ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga use nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kadatayon. Mami, ngada sa hilangin, madaydayaw kuma, tinagan mo, unteng kuma, ti pagarya, matungpal kuma, tinaken mo, ito'y daga, kakasat ilangin, item kadakam, di aldaw ito'y di kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pagkawanemet, di basol mi akasmet, pamakawan mi kadagiti nakabas
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayo na dintog sarday. O apo mi a Hesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ng aggapukan niya, ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken Iti ka. napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangpunas basba sulti lubong akong mga sika. Cordero ti Diyos sa mangpunas basba sulti lubong akong mga asikan. Cordero ti Diyos sa mangpunas basba sulti lubong item kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngem ti may salaing asao, mapaimbagton, to'y kararwak. Umay kumani kama, o Diyos ko, amin na parikuto, nasikalaeng o Apo, tiyang buka makatulong tuino mo. Umay kumani kamang o Diyos ko, narasiw na'y abiyag ko, tasikalaeng o Apo, tiyang buka makatulong tuino mo. Agpasagat nga rut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak nga rut tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak
sabali pimananam nama harakupen nak ngarutala sakbay nga inak maiwawa may kumani ka mang o Diyos ko naluboy unay abiyag ko tasikalaeng uwapo iyang muka makatulong tinumo umay kumani ka mang o Diyos ko napulpo ko na'y abiyag ko tasikalaeng uwapo tiyang muka makatulong tinumo agpasagak ngarut ken ka tawan sa bali pimananang nama harakupen nak ngarutala sakbay nga inak maiwawa agpasagak ngarut ken ka tawan sa bali pimananang nama harakupen nak ngarutala sakbay nga inak maiwawa may kumani ka mang o Diyos ko amin amin na parikot ko tasikalaeng uwapo tiyang muka makatulong tinumo umay kumani ka mang o Diyos ko narasi unay abiyag ko tasikalaeng uwapo tiyang muka makatulong tinumo agpasagak ngarut ken ka tawan sa bali pimananang nama harakupen nak ngarut ala sakbay nga inak maiwawa agpasagak ngarut ken ka tawan sa bali pimananang nama harakupen nak ngarutala sakbay nga inak maiwawa kumararag tayo. Apo, tartaraunan na kami, itinasantuan abagikan darati anak mo, ipaay mo ka dita iranod na kami itinadyosan abiyag na, gapoken Apo Meso Kristong anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Kalpasan tinasantuan amisa, maaramid ti ababa a programa ay ayam, pangrambak tayo ti Indigenous People Sunday, kada kayong dati nga nalaing ti Chinese Garter, kada
sungka, anya pedagitay, traditional nga ayam tayo, sanggol, balin nyo ti agbati ta lumabang kayo, nagberbirok kami pa ilaan no paggapuan ti premyo. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta humamet At ken dumog ka. tayo, taawatan tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na, ken ti sirib a pakaisalakanan nyo. Amen. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti panursuro ti pamati, ket pagtalinaidan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kayo kumaamapan ken kuana metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, ituloy tayo ti misyon tayo. Agiaman tayo ti Diyos. Sino man ngagtarigagay sumurot kaniya lipaten na bagina ket suruten na at tuyak kapo dungdungek tuyaripen mo